Halo, assalamualaikum guys. Kembali lagi dengan saya Mas Nur Sales yang kerjanya jualan laptop di Mall Bekasi Ceperbak. Yang berminat datang aja ke lokasi di lantai 1. Nah, kali ini saya mau update RAM guys di seri Acer Asper 3. Nah, kebetulan orangnya mau update bawahan RAM 4 GB, mau diupdate jadi 8 GB. Nah, barangkali siapa yang mau update, nah ini saya tunjukin caranya bongkar dan cara pasangnya ya guys. Sebelum itu kita ini dulu spesifikasi lengkapnya di kardusnya. Ini laptop apa yang saya mau update guys. Nah ini guys, prosesor udah N5100 quad core guys, RAM 4 GB, SSD nya 256. Seri ini masih ada tempat slot buat RAM sama buat SSD atau harddisk guys. Nah ini kita lihat pembongkaran laptopnya guys. Oke guys, ini kita lagi proses pembongkaran laptopnya. Oh ya, jangan ragu-ragu kalau membongkar, pasang sendiri guys, karena nggak merusak garansi kalau membongkar sendiri guys. Dijamin garansi masih utuh 2 tahun. Nah ini guys, ini sebelah kanan masih ada slot buat SSD atau harddisk tadi ya guys. Nah ini pemasangan RAM-nya guys, tinggal pasang aja tuh guys. Tuh guys. Oh dia penampakannya guys. Nah sebelah kanannya di SSD. Ini buat nambah harddisk atau SSD guys. SSD nya kalau ukuran 2,5 inci. Nah ini baterainya sangat besar. Oke guys, terima kasih video sekian ini, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, subscribe. Assalamualaikum guys.